Kishkene matroslar bolıp shıǵıp edińiz. Ol waqıtta kóbimiz qanday suwdı, oqıwdı hám jazıwdı bilmeytuǵın edik. Biraq bizde eń kúshli kompas bar hám bul biziń birinshi muǵallimimiz. Búgin biz keme bortında eń aqıllı, eń talantlı hám eń belsendi ekipajdı qarsı alamız. Tórtinshi B klass pitkeriwshileri, keleshegimiz ITshileri, shaxmatshıları, til boyınsha ekspert hám keleshek juldızları. Kelińiz, búgingi keshemizdi rásmiy emes, bálkim úlken Parvoz atındaǵı festival dep járiyalaymız. Qádirli ata-analar, balalarıńızdıń baslawısh mektep bloknotı búgin jabıladı, biraq olardıń keleshek atlı úlken kitaptıń jańa hám eń qızıqlı betleri ashılmaqta. Al endi keme qozǵatqıshların qosamız. Saxnaǵa ózleriniń ónerleri menen bizdi hayran qaldıratuǵın 21-ásir jasları, tórtinshi B klass pitkeriwshileri. muǵallim Mambetkarımova Nigarxan, Abdujamalova Ulzada, Abdumuratov Qudiyar, Aqbaeva Shahnoza, Aymırzaev Abzal, Ataniyazova Gúlshagúl, Seyisova Farida, Baymuratov Berdimurat, Qosbaeva Ayjama. Saymuxambetova Qustay, Seytniyazov Jazır, Sháripbaev Miyirbek. Hár qanday úlken keme hám onıń komandasınıń jetiskenligi tájiriybeli kapitanǵa baylanıslı. Biziń bilim dáryasında júzip baratırǵan kememizdiń kapitanı, mektebimizdiń tınımsız miynetkeshi hám basshısı Jaqsımuratov Jolxayır aǵamızǵa sóz náwbetin beremiz. Marhamat, Jolxayır aǵa, pitkeriwshi jaslarǵa tileklerińiz. Assalawma áleykum, húrmetli ata-analar, áziz oqıwshılar. Jáne bir márte xosh kelipsizler. Sońǵı qońıraw keshesi qutlı bolsın, oń bolsın. Baslawısh klass atlap ótip, joqarı klassqa qádem baslap atqan eken, úlken azamatshalar, qızshalar bolsın. Haqıyqatında, Jámiyla, hár óziń sheberligi menen, ustazlıǵı menen oqıwshılardı ayrıqshalandırıptı. Qudayım óziń keleshekte jolların tawıp, úlken azamat bolsın. Ustazlarımızdıń alǵısına júziń jarıq bolıp, keleshekte balalarımızdıń tárbiyasında, tálim-tárbiyasında tek mektep emes, ata-ana menen birgelikte, máhálle menen birgelikte jumıs alıp barıwda sizlerge kúsh-quwat tilep birgelikte. Sol alımızda kiyatırǵan hayıt bayramlar bári oń bolıp, qutlı bolıp, búgingi keshemizdi ashıq dep, jáne bir oń bolsın. Húrmetli ata-analar, dıqqatıńız ushın raxmet. Ruwxıyat bolmaǵan jerde bilimniń tamırı tereń bolmaydı. Endigi gezekte mektebimizdiń bilimi hám ruwxıylıq tarawları birlestirip kiyatırǵan ruwxıylıq hám aǵartıwshılıq isleri boyınsha direktor orınbasarı Sayımbetova Almagúl apaǵa beremiz. Marhamat! Assalawma áleykum, jıynalǵan jámáát, ata-analar, kásipleslerim, húrmetli oqıwshılarım, áziz balajanlar. Minekey, búgin ómirimizdegi bir quwanıshlı kúnlerdiń biri, Álipbe bayramınan keyin ekinshi bayramımız, baslawısh klasstı juwmaqlaw, yaǵnıy Xosh baslawısh atamasındaǵı bayram keshesine jıynalıp turǵan ekensiz. Hámmeńizdi búgingi bayram keshesi menen qutlıqlayman. Mına tórtinshi klasstı pitirip, besinshi klassqa, yaǵnıy joqarı klassqa ótiw aldında tursızlar. Usı joqarı klassqa barǵanıńızda da oqıtqan muǵallimińizdiń abırayın joqarı kóteretuǵın, mınaw kimniń klass edi, Nigarxannıń oqıtqan klass edi deytuǵınday bir oqıwshılar bolıp barıwıńızǵa tileklespen. Ata-anańızdıń aldında aman bolıp, usı sizlerdiń quwanıshlarıńızdı esitip, baxıtqa bólenip jasay beriwine tileklespen. Bayramlarıńız jáne bir mártebe bayramlarǵa ulasa bersin. Qutlı bolsın bayramıńız. Mektep bası sálemnen baslanar, hár bir sózi kewillerde xoshlanar. Kishige izzet, úlkenge húrmet etseń, miyrim-shápáát júregińde saqlanar. Endigi náwbet tórtinshi B klass atqarıwında sálemnamaǵa. Assalawma áleykum, zamanlaslarım, jaqsı qatar doslarım. Bársheńizge tereń densawlıq tilep, sizlerge men sálemimdi jolladım. Baslaǵannan baslanar sózimniń bası, sálem beriw insannıń hasıl aynası. Aldı menen sálem siz, ázizlerge, xosh kelipsiz búgingi bayramda hámmege. Klasımız haqqında aytıp ótsem, men eń aldı klasslardıń biri bolamız. Bilimli, ónerli hám de sportta bárha aldıda bolıwǵa talpınamız. Neshe ullı insanlar oqıǵan jurtımda, bilim tasıp sırların úyrengen mákan, ulamalar Tilewxana meshiti, bas iyemen mektebime. Sálem, assalam. Islam demek, awıl basına, payǵambardıń súnnetiniń insanǵa húrmeti, doslardıń jańa ásir bosaǵası, diydarıńnan kórisiwdiń óz qáwmeti. Tasqın urıp dawısı milliy namamızdıń, ruwxı bálent-bálent bizlerdiń babamızdıń, ayaq oyın tariyxımız, sánimiz, bul oyında kóriner qaraqalpaq janımız. Endigi náwbet tórtinshi B klass qızları atqarıwında qaraqalpaqsha milliy ayaq oyınǵa náwbetimiz. Xosh bol, biziń altın besigimiz, baslawısh mektebimiz. 4 jıl dawamında bul jerde kúlkimiz de, quwanıshımız da bir boldı. Endigi náwbetti oqıwshılarımızdıń baslawısh klassqa arnaǵan taqmaqlarına beremiz. Geyde tártipsizlik is qılǵanımızda, erkinligimizdi keshirgensiz siz, jaqsı adam bolsın dep, bárha hámmege tuwrı jol kórsetkensiz siz. Háripti hám jazıwdı úyrengenimde, geyde oqıy almay bilmegenimde, úyretkensiz jalıqpastan, bilim sırların, minnetdarmız sizden, Nigar ustazım. Hár túrli minez, hár túrli peyil, hámmege birdey qoydıńız tıyın, oqısın bilsin dep tárbiya berdińiz, xosh bol, súyikli baslawısh klasım. Tártipli klastı maqtaǵanda, ádepli úlgili bolǵanımızda, jarıslarda jaqsı orın alǵanda, eń birinshi quwanǵansız, ustazım. Mektepke qoyǵanımda birinshi qádem, biytanıs boldı sol sırlı álem. Basımnan sıypalap sizdiń bet júzim, kútip alǵan edi Nigar ustazım. Jan kúydirdińiz biz ushın, el súygen perzent bolsın dep, Watanǵa xızmet qılsın dep, minnetdarmız sizden, ustazım. Eń birinshi ustazıma raxmet. Sizdi ullı deymen, húrmet etemen, sizdi júdá jaqsı kóremen, minnetdarman sizden bárha, ustazım. Ayaqlarım tınbaydı, júrek soǵıp oynaydı. Bul oyınnıń qızıǵı hesh qashan tawsılmaydı. Endigi náwbette tórtinshi B klass balaları atqarıwında ózbekshe ayaq oyın. bergen hár bir sabaqtan bizler keleshekke qanat qaǵamız. Endigi náwbet tórtinshi B klass oqıwshıların tayarlap kelgen ustazına degen raxmetin taqmaq arqalı kórsetip beredi. Bizge tálim-bilim bergen, hámmemizdi jaqsı kórgen, ózi aqıl hám kóregen muǵallimim, ustazım. Qolımnan uslap jetelegen, men mektepke barǵanda bilim sırların úyretken, xosh bol, áziz ustazlarım. Ómir sırın jalıqpastan oqıwshıǵa úyrettiń, sol ushın da, muǵallim, artıp barar húrmetiń. Epinshi endi mektepti sanap, qanımdı bezediń, aldınǵılarınıń bilem emes, danalıq júrekten qıynap shıqqan aqıl sózdi qoydıń, muǵallim. Oqıp desek kewli tolǵan, bizge isi úlgi bolǵan, tártibimiz jaqsı sonnan, muǵallim, ustazım. Birinshi ustazım bar. Birinshi ustazıma Mektebim altın dárgay sarayım, klasımız maqtanıshım, sarayım. Kamalat bol, jaslar tayanıshı, men de tayanısh bolıp xızmet qılayın. Miyrimińiz júzińizde, jetkenshegiz izińizde, nurlar tamǵan kózińizde, muǵallimim, ustazım. Men de sizdey bolıwǵa talpınaman, asıǵaman, kóremen sizdi janımda, kelip-kelmes qasıma. Qaraqalpaq xalqı miymandos xalıq dep biykarǵa aytpaǵan. Sebebi endigi gezekte rus xalqına sayaxat etken halda tórtinshi B klass qızları tayarlap kelgen rus ayaq oyınına. Muǵallim bergen bilim ómirge jetedi. Bilim bári eń áhmiyetli óner. Ustazǵa húrmet, bilimge húrmet. Bilim ustazdan baslanar. Endigi náwbette tórtinshi B klass qızlarınıń atqarıwında ózbekshe ayaq oyınǵa. Endigi náwbet oqıwshılarımız ata-analarına degen raxmetin taqmaq arqalı kórsetip beredi. Shın júrekten aytayın, sóylemeymen biyparıq, gáp aytpayman qaytarıp, ata-ana aldında. Juwıraman qabanday, qustı ústine tabaman, nurday bolıp janaman ata-ana aldında. Gúlnur shın qálbimnen súyemen, sózin oyǵa túyemen, diz búgip bas iyemen ata-ana aldında. Qara atqarıwında qazaqsha ayaq oyınına náwbetti beremiz. Endigi náwbette muǵallimimiz Mámbetkarimova Nigarxan apamızdı saxnamızǵa shaqırıp qalamız hám ata-analarımızǵa arnalǵan viktorina oyınlarına náwbetti beremiz. Assalawma áleykum, húrmetli ata-analar. Minekey, bayram keshemiz dep atırmız. Bayram hámmege oń bolsın. Usı minekey, keshe edi appaq qaǵazday bolıp kelgen balalarımız, qızlarımız búgin minekey oqıy alatın, jaza alatın, ózlerinshe pikir alatın dárejege jetti. Bul balalarıma, qızlarıma tileklerim, hesh qashan, hesh waqıtta jollarıńız baylanbasın, qanatlarıńız hesh waqıtta talmasın. Hámiyshe oqıwlarıńızda tabıslar tileymen. Baslawısh klasstı pitkerip atırsız, joqarı klasslarǵa qádem qoyıp atırsız. Sol qoyǵan qádemlerińiz oń bolsın. Hesh qashan awırmań, densawlıǵıńız mıqlı bolıp, bes bahalarda oqıp, meni quwantıp júre bergeymiz. 11-klass pitkergen, jaqsı oqıwǵa kirgen, jaqsı kúnlerińizde sizlerge tilekles bolıp, solardıń gúwası bolıp júre bergeymiz. Sizlerdi jaqsı kóremen, hámiyshe tilekles bolıp otıraman. Minekey, ata-analar, sizlerge de raxmet, hámmeńiz oń bolsın. Endi ata-analarıńızǵa, sizlerge de balalarıńızǵa degen tileklerińiz bolsa, tilekke shaqırajaq edim. Keliń, Aysulıwdıń apası, Dáwirdiń maması, Abzaldıń atası ketip qaldı. Gúlzadadıń maması, Gúlbiyranıń maması, kel. Dáwirdiń maması. Assalawma áleykum, ata-analar hám ustazlar. Búgin ul-qızlarımız mine tórtinshi klass pitkerip atırıptı. Yaǵnıy úlken oqıw orınlarına, Qudayım, sol kiriwligin Alladan sorap qalamız. Baxıtlı bolsın usı balalarımız, aldımızda aman júrsin. Hámmege Abay. Usı jaslarımızdıń keleshegin bersin, baxtın bersin. Húrmetli ustazlar, ata-analar, mine, búgin úlken bayram. Birinshi klassqa sálem jiberemen. Ornında otır, húrmet qılıp. Oqıwshılar, mine, búgin tórtinshi klass pitkerdi. Ustaz, sizge raxmet. Qudayım ómirińiz uzaq bolǵay. Mına oqıwshılarımız sizdi dúnya júzine belgili etetin insanlar bolǵay. Kimniń oqıǵanı, pálekeniń oqıǵanı degen oqıwshılar bolǵay. Raxmet, bizler mına iPhone deymen ǵoy men. iPhone bir kún qaldı desem, umuman qalmaydı odan. Áje, sabaq qılay almay qalaman dep jılaydı. Raxmet sizge sonday etip tárbiyalaǵan. Hámmeniń atınan minnetdarshılıq bildiremen. Hámmeńizge semyalarıńızǵa tabıs, hesh qaysıńız awırmay, orınlarıńızdı joǵaltpay, mektep ustazlarınıń bárine alǵıs aytaman. Ustazlıq degen ańsat emes. Hámmeńizge jumıslarıńızda tabıs bolǵay, ómirińiz uzaq bolǵay. Assalawma áleykum, húrmetli ustazlar, húrmetli ata-analar, balalarımız, qızlarımız. Búgin, minekey, baslawısh klass penen xoshlasıp atqan eken. Hámmeńizge bayram qutlı bolsın. Mına bilim berip atırǵan ustazlarına kópten-kóp raxmet aytamız. Mına ata-analarǵa da raxmet. Usınday ullardı, qızlardı tárbiyalap, kamalǵa keltirip. Sonday-aq, sińlimizge raxmet, qızlardı hár úyretip, usınday qız tárbiyalap ósirgen ushın. Qudayım sol mına ullarıń, qızlarıń bir jaqsı bir abıray ápergendey oqıwshılarıń bolsın. Kimisi oqımıslı, úlken oqıw orınlarına kirip, bir elimizge belgili bir ul-qızlar bolsın. Sonday-aq, sharshamań. Hámmege, ata-analarǵa, ustazlarǵa raxmet. Hámmeńizge bayram qutlı bolsın jáne bir márte. Assalawma áleykum, ustazlar hám ata-analar hám oqıwshılarımız. Niyetimiz oń bolsın, bálentligi kóterile bersin. Sol, ne deymiz, áwmet tileymiz. Raxmet oqıtqan muǵallimlerine, Nigar, saǵan da raxmet. Usınday bayramdı shólkemlestirseńiz, boladı, oń bolsın. Raxmet, jaqsı tilekler ushın. Endi azanday bir nemiz bar edi, viktorinalıq oyınlarımız. Ata-analarımız shıǵıp. Mınaw shıǵar-aw. Shette turamız, bolǵanlar. Kóshkinbaeva Elvira. Sársenbaeva Madina, seni baslawısh klassta jaqsı minez-qulqıń hám jaqsı bahalarǵa tamamlaǵanıń menen qutlıqlayman. Aldaǵı oqıwlarıńda áwmet hám tabıs tileymen. Sársenbaeva Madina. Baymuratov Bekmurat, seni baslawısh klassta jaqsı minez-qulqıń hám jaqsı bahalarǵa tamamlaǵanıń menen qutlıqlayman. Aldaǵı oqıwlarıńda áwmet tileymen. Baymuratov Bekmurat. Kewlimjaeva Aysulıw, seni baslawısh klassta jaqsı minez-qulqıń hám jaqsı bahalarǵa tamamlaǵanıń menen qutlıqlayman. Aldaǵı oqıw jıllarında áwmet hám tabıs. Kewlimjaeva Aysulıw. Seni baslawısh klassta jaqsı minez-qulqıń hám jaqsı bahalarǵa tamamlaǵanıń menen qutlıqlayman. Aldaǵı oqıwlarıńda áwmet hám tabıs tileymen. Áziz oqıwshı Abbaz, Abzal. Abzal. Áziz oqıwshı Tursınay, seni baslawısh klassta jaqsı minez-qulqıń hám jaqsı bahalarǵa tamamlaǵanıń menen qutlıqlayman. Aldaǵı oqıwlarıńda tabıs tileymen. Áziz oqıwshım Ayzada, seni baslawısh klassta jaqsı minez-qulqıń hám jaqsı bahalarǵa tamamlaǵanıń menen qutlıqlayman. Aldaǵı oqıwlarıńda tabıs tileymen. Áziz oqıwshım Nilufar, seni baslawısh klassta jaqsı oqıǵanıń ushın jaqsı minez-qulqıń menen qutlıqlayman. Aldaǵı oqıwlarıńda áwmet tileymen. Narımbetova Nilufar. Áziz oqıwshım Ulbiyeva Ulbiyke, seni baslawısh klassta jaqsı minez-qulqıń hám jaqsı bahalarǵa tamamlaǵanıń menen qutlıqlayman. Aldaǵı waqıtlarıń, oqıwlarıńda áwmet tileymen. Quwanıshbaeva Ulbiyke. Áziz oqıwshım Joldasbaeva Gáwhar, seni baslawısh klassta jaqsı minez-qulqıń hám jaqsı bahalarǵa tamamlaǵanıń menen qutlıqlayman. Aldaǵı oqıwlarıńda tabıs tileymen. Joldasbaeva Gáwhar. Áziz oqıwshım Azizova Farida, seni baslawısh klassta jaqsı minez-qulqıń hám jaqsı bahalarǵa tamamlaǵanıń menen qutlıqlayman. Aldaǵı oqıwlarıńda tabıs tileymen. Azizova Farida. Áziz oqıwshım Júginisov Dáwitbek, seni baslawısh klassta jaqsı minez-qulqıń hám jaqsı bahalarǵa tamamlaǵanıń menen qutlıqlayman. Aldaǵı oqıwlarıńda áwmet hám tabıs tileymen. Júginisov Dáwitbek. Áziz oqıwshım Sársenbaev Aqılbek, seni baslawısh klassta jaqsı minez-qulqıń hám jaqsı bahalarǵa tamamlaǵanıń menen qutlıqlayman. Aldaǵı oqıwlarıńda tabıs tileymen. Sársenbaev Aqılbek. Áziz oqıwshım Kewlimjaev Aqılbek, seni baslawısh klassta jaqsı minez-qulqıń menen hám jaqsı bahalarǵa oqıǵanıń menen qutlıqlayman. Aldaǵı oqıwlarıńda áwmet. Kewlimjaev Aqılbek. Áziz oqıwshım Mamanbiy, seni baslawısh klassta jaqsı minez-qulqıń hám jaqsı bahalarǵa tamamlaǵanıń menen qutlıqlayman. Aldaǵı oqıwlarıńda áwmet hám tabıs tileymen. Muratbaev Mamanbiy. Áziz oqıwshım Gúlzada, seni baslawısh klassta jaqsı minez-qulqıń, jaqsı bahalarǵa tamamlaǵanıń menen qutlıqlayman. Aldaǵı oqıwlarıńda tabıs tileymen. Gúlzada. Raxmet. Aytıń. Aldımızda saw jeri. Raxmet. Bizlerge bilim bergenińiz ushın raxmet. Ekinshi ata-anamız bolǵanıńızǵa raxmet. Raxmet. Muǵallim, sizdi jaqsı kóremiz. 4 jıl bizlerdi oqıtqanıńız. Raxmet. Muǵallim, aldımızda aman bolıń. Raxmet. 4 jıl bizlerdi baǵıp, este qoyıp júrgenińiz ushın raxmet. Raxmet, sizlerge de raxmet. Bilimler bergenińiz ushın raxmet. Raxmet, janlarım.